Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ndaitade bwana antumbuka mungu peleka moni chabe pang'ono, mungu peleka moni chabe pang'ono. Ine sindi kufuna yankula timve mawawo sichonchona koma nkhani yayikulu kwambiri ndiyonena kuti dziko lino anthu zake mmene zinthu zikuyendera. Mavuto amene akula kwambiri ni nkhani ya chuma. Chuma chagwa ukakhala ndalama sikugwira chani kodi mabanja akutha ndikunama, abambo ambiri akudwala pipi ndikunama. Nkhani yake chuma chatani kodi kukuza ni kuti amene angakonze mavuto amene tili nawo ndi munthu amene akudziwa za chuma, economic engineer amene anaphunzira za economic amene akuti za chuma. Awatu anagwira ntchito Dr. Kabambe, choyamba anagwira ndi Apingu, kachiwiri anagwira ndi Peter Mchalika, komanso anagwira ndi Apingu anagwiranso ndi Abakiri Mulusi. Mukamakamba kunena kuti kunali startup mai muno amene analemba document ya startup ya Kabambe. Tikamanena kuti Apingu anapanga chitukuko tinkaja mkumakhuta amene amayendetsa chumacho ngati budget director anala Kabambe. Ise wamakonza Apingu ija chuma chimene chija akati budget director ndi amene amagawa ndalama mpika wa ndalama ucha amene amaugawa kapena kupakula amene amachitira amayi kunyumba. Uyu ndimwikire mitanda iwiri mwana uyu kamimba kake nkakang'ono ndimpatse mtanda umodzi. Zimenezo zimene amachita Kabambe ngati budget director ndi chifukwa chake chikunena kuti mmene Apingu anayendetsera dziko lino amene anawathandizira kuti dziko liyende bwino kumbali ya chuma anali Dr. Kabambe komanso Dr. Gudo Gondwe Malemu. Anthu awiri amene ndi anali akatswiri oyendetsa chuma nthawi ya Apingu. Peter Mchalika atabwera mukumbukire kuti atachoka Apingu awa adachotsa ntchito. Atachotsa ntchito Peter Mchalika atabwera anayendetsa kuyambira 2014, 2015, 2016 kuona kuti iya 2017 anaona kuti chuma chiche
zigende bwino ndikantengeso emwe uti katswiri wazachuma uti ni anakatenganso akapambe kukhala tsopano gavana wa Reserve Bank. Gavana wa Reserve Bank ndapera amayang'anira chuma kuti chisamatsike chuma chidziyenda bwino. Koma lero mene zikuyendera chuma chikukwera chikutsika changoyima. Mene amatenga udindo wa ugavana 2017 Nima analipa 50 kwacha. Mene amachoka 2020 patatadza kafolo Nima anamusiyali pachani pa 50 kwacha. Mene amabwera kukhala Reserve Bank Governor fertilizer anampeza ali pa 18,000 kwacha. Mene amachoka 2020 anamusiyanso fertilizer ali pa 18,000 kwacha. Chimanga chimene tudanda ulalilos adachipeza chili pa 6,000 anachokanso kuchisiya chili pa 6,000 yomweyo zaka zokwana 4. Lero kungochoka 2020 kufika lero 2025 chapopoka bango chimanga kuchoka pa 6,000 lero chipa kwa Tereza dada musia pa 18,000 wapopoka bango lero alipa kwa Oma ili lipitilie ili Oma ili chandiza ili Kutaka twili amenanga hoze chumaji tengo kutaka banda Amua udalisei Kulangula kwa mashini Felix Njawala kumele ni kuitana mashini ajizimai kuwakota Patricia Kariati
chimbuzi kapena zaidi hoteli ya zinyalala simunga pasa chakula kama nge hostel ya kukuru akuya kutalisa mnose ainaja hivi ngoda imetusina panga hizo mkani cha UPM ainake ndiyo mdada tukakame akuya utalisa yote kawino chokole tose asokole nasa meka kwa ndiye nipati cha UPM alicho no gavana ni mashado samani mwabwera dikala dumanda maeli ya mudipeleka nseu area ili yose kenda nisaru mopika ndalicho no gavana director mai komanso mashado MP yose aminali kuno yakunya ato nimeleke ulemu kwa deputy president yatu nimeleke ulemu kwa advisors office ya president olimegezeka Dr. Galiati komanso olimegezeka Dr. Ntumbuka nipeleke ulemu kwa members onse a central committee muli pano komanso ANEC amene muli pano nipeleke ulemu kwa regional governor ndi committee yanu district governor committee yanu constituency governor ndi committee yanu ndife tonse azitsogoleri achipani cha UTM ndipereke ulemu magogo watu mafumu watu muli pano tukupeleka kwatsa mulemu wanu mafumu watu natokoza kwambiri kuti tidakumana na mafumu onse akuno oposa 70 amene ndimaonana nawo madzulo ano ndiyambe ndikupepesa kuti tachedwa tanyamuka mmawa tayambira kudowa nekulikonse timayenda ife kumakhala anthu okaoka paliponse anthu amatiyimitsa amati kembono zisadutse tiyapatse moni tiyalankhule ndikupepeseni ino anthu akuno kukasungu chifukwa tafika mochedwa pa primary school achitimba ino pepani chifukwa chafika mochedwa komano konseku anthu amatiyimitsa kutiyimitsa ndi chifukwa tafika mochedwa tidzabweranso tsiku lake tisapangerale pano koma tikuthokozeni nonse chifukwa mwabwera kudzationa ifenso tabwera kudzakuonani moni nonse pamalawi paterera pachema chifukwa sinthu chakwera mtengo chimanga chakwera mtengo feteresa wakwera mtengo shuga wakwera mtengo sopo wakwera mtengo ndizona eti etikachula chinthu kuti chakwera eti chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera mindeni chifukwa mtengo kwambiri ne ulimi wativuta kumisikanso mbewu akugula pa mtengo osakhala bwino iya misewu ndi chaonongeka mankhwala sasokonekera kuchipatala kulibe anyamata ntchito alibe pamalawi patani kodi munthu kalemba wa ntchito akakanika ntchito umandani andale timanena kuti palibe chabwino china machita koma ndimati nene izi andale anachitapo zabwino ziwiri mdziko lino la Malawi zimene anachita andale choyamba ndi chimene malemu Dr. Banda ndi azinzawo adachita kutibweretsera ufulu odzilamulira tokha ndiye chimene ife andale kupyolera mwa Dr. Banda malemu tidakwanitsa kuchichita kukhala ndi ufulu odzilamulira tokha ena anamangidwa ena anaphedwa koma mapeto wake andalewa adagwira ntchito ndi Amalawi onse tinakhala ndi ufulu odzilamulira tokha chachiwiri chimene tachichita ndiye chokhala ndi ufulu wa democracy muna 1994 chimenecho ndi chachiwiri chimene andale adachipanga tingachilose kuti nchabwino koma kuyambira 19
iya umphawi sinathane nawo iyayi usiwa sinathane nawo iyayi usatukuka sitinakukonze iyayi chotero pa 16 September nkhani yayikulu ndiyokonza dziko lino kuti umoyo wa mawu inaliyense udzakhale wabwino. Ndale tapanga kokwanira ndale saja pa 16 tisakodere chisoni iyayi tisakodere manyazi iyayi tikodere kusintha dziko lathu likhale labwino tisakodere kukonza umoyo wa Malawi kusintha kuti dziko la Malawi likhale lotukuka. Ife a UTM takonzeka kutumikirani tili ndi zifukwa zinayi zimene ndikuwuzeni madzulo ano zinayi zokha zimene ife a UTM tiyipange kuyambira pa 16 September. Choyamba tidzakonzanso chuma cha dziko lino chidzakhale mchimake. Tikakonza chuma cha dziko lino ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika, mapetereza adzatsika, chimanga chidzatsika, nima adzatsika, sopa adzatsika, shuga adzatsika, bread adzatsika, mitengo yonse ya zinthu idzatsika chifukwa chuma chidzakhala chokhazikika. Chimenecho tidzipange ife a UTM ngati choyamba. Chachiwiri pa UTM tidzayika ndalama zokwana 100 billion kwacha mu chaka chilichonse cha boma ku makhonsolo onse a dziko lino. Cholinga misewu yonse ija nenaolemegezeka Dr. Kaliati misewu yonse ija ilile phulo ija tidzayikire tala yonse ija. Tidzakonze zipatala zathu dzakhale zabwino mudzakhalenso mankhwala. Tidzakonze masukulu athu adzakhale abwino. Tidzakonze mabridge onse awonongeka. Tidzakonze dziko lathu lidzakhale labwino loposa nonga mmene lilimo. Chachitatu ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5 mu ntchito za ulimi dziko lino. Ife a UTM timazindikira kuti dziko la Malawi limadalira kwambiri ulimi, koma ulimi okuti uyende kufunika ndalama ziyikidwe ku ulimi. Chotero tikamadzayika ndalama zimenezi zidzapangitsa kuti aja amene sangathe kukwanitsa kugula fetereza adzapatsidwe fetereza wabwino oti adzagwiritse ntchito. Amanena olemekezeka Njawala kuti ine ndazinzanga mu 1998 tidalemba document yokamba za startup. Ndiye tilipanganso programu ina tikalowa mboma ife a UTM under social protection yothandizira onse amene sangathe kupeza fetereza adzamupeze fetereza, atidzalima adzakhale nchakudya. Komanso kwena onse amene angathe kugula fetereza uja wa makalabu tidzaonetsetse ona kuti iwo aja kupatsira mwayi wotenga fetereza pa ngongole m'makalabu. Akatenga fetereza pa ngongole m'makalabu ziwathandiza alime bwino zomera zochuluka. Komanso feterezayo tidzaonetsa mtengo wake watsika kwambiri osati kuma 100,000 kumene aliyokiya. Tikakonza nkhani ya fetereza tidzakonzenso nkhani ya ulimi wa nthirira. Monse muli madamu muli madzi tidzakonze madamu aja abwino pamene pali mitsinje yabwino tikoza panga madamu pakhale madamu akuti tidzalimbikitse ulimi wa nthirira. Tikaulimbikitsa umene uja ndiye kuti tidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikamalima kawiri kapena katatu tidzakolola zinthu zambiri kwambiri chaka ndi chaka. Tikatero ndalama zina zipite kupangira mafakitale. Ife amene tikuli mashawa tikhale ndi mafakitale opanga mafuta. Ife amene tikuli masoya tikhale ndi mafakitale opanga mafuta. Ife amene tikuli mathonje tikhale ndi mafakitale opanga zonse kuphatikizapo zovala. Chilichonse tizidzachilimacho chizidzapita ku mafakitale. Mafakitale aja adzapangitsa anyamata ambiri adzalembedwe ntchito. Chachinayi ndi chotsiriza chakuti ife a UTM tidzayika ndalama yokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Kuno tili ndi mgodi wa Kanyika Mine, mgodi waukulu kwambiri dziko la Malawi. A UTM mgodi umene uja
kuchedwa ndicholinga chakula Nyamata mbili azapeze nchito mama bila kuchoni wakuna nchito migodi Anyamata atikapila pakanyika pomwe papa akagwire kumkodi watu wako mkuno kukasungu ni nkota bota chotero ifa UTM tukulonjezani kutsakonza chimoja tsiko lino mitengo saiti kuwirira itatsike tukulonjezani kutsapeza kondisani aliyense ofika petereza ali naye akulima mapakitali yake alipo okonza zonsezi chakuzikonza ndi kuzisinta zikhale bwino komanso kulithandiza boma lililonse litukuke mikodi kutsekula zokopa alendo pititsa patsogolo cholinga dziko lathu lipite patsogolo chotero pa 16 Septemba sinkhani ya ndale kapanga mokwanira samadya ndale ndi nkhani ya chitukuko tiyambe kukonza tsogolo la dziko lathu mu chitukuko Anyamata apeze ntchito tizidya katatu tikhale ndi moyo bwino zimenezo ndi zimene tifuna ife UTM chotero tikuthokozani kwambiri nonse chifukwa chobwera mukasunge zovotera pa 16 Septemba mudzavotere UTM ilowe mboma makandidate athu ena ndi amwaona Machado MPs Machado councillors onsewo mudzawavotere kuphatikizapo president wa UTM ndikufunira zabwino zonse zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni zabweranso zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.